Omu kwigura ekyombeko ekyombekirwe sente z'abazaire, mukuru w'abakozi ahabwa Sheema Alexander Kikwaya niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Goes out weeping, bearing a seed for sowing, shall come with shouts of joy, bringing in his harvest. Hallelujah! We shall do more but basically what I can say is that we have already, the board has already put in place a plan for constructing more buildings. Bwanyima baigwire ekyombeko ekimazireho sente ezirikurenga omuri miriyoni bibiri beitu Komishona wa Pooriisi ori Chairman w'abazaire agambire enyimaho oku disiturikiti etwire neshomankura sente ezirikubaheebwa minisiture. Baturiire esente eza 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 capitation nituzeeta zi ndahandikireyo. Abashomiire aha ishomero eri okuruga omu mwaka gwa 1993 kuza 95 bahaireyo ebirabo kandi eishomero risiimirwe ahabw'okukora ebirikureebwa. Of a progressive work ethic where people aim at getting results and indeed they are seen. See how best can we also deal with the ministry to see how we can discuss with them, mobilize resources so that we can do better and get more people. Puraani y'okwombeka ekizimbe kihango kya kanyina ishatu kwonka twareeba ngu ekyo nikiija kutwara obwire tikirikurahuka kutwanguhira. Have the enemy of domestic violence in that we have the torture in homes. Omugandi, Abeebembezi bahigire abashomesa okwerinda okwebaganisamu baaba nibenda kutungura eby'obwegyese omu disiturikiti ya Kamwenge. Ebi bigambiirwe aha ishomero rya Biguri Secondary School aha kusiima kw'abashomesa abahendeire emishomo yaabo. Kwonka nitwesiga ngu abashomesa abu twine na quality y'abashomesa abu twine abu bategyereire ezi bayongyeraho ezi bayongyera aha quality we are going to produce the best we have that confidence. Let me tell you that coffee did not, that, did not know that it's sweet until it met sugar and milk. Waaba obaire eky'okureeberaho, naiwe obihevinge kurungi omanye ngu ku waaruga abandi nibabareeba nk'abanaku ngu bagaruka hanu ahakuba tibaine h'okuza baagaruka aha. Mpurize nyowe nk'omuntu nkaba niinyenda naanye one day one time naanye nfune degree. Omwaka ogu oshomire Bachelors of Arts with Education kandi mejare Nimejaringa omu rurimi Oruswahili. Nimpurira nyowe nshemereirwe munonga kandi nindabura abandi abashomesa nabo abatakeyongyeire abaine nka diploma hamwe abaine nka bachelors kwonka bakubaasa kweyongyerayo. Gashakwa Sheikh Abdulatif hamwe na Anthony Atwine.